Hello, tuni lha phat na hin keima Vahsi Thingcham channel a eimi lah a dinga lasa minthang, alui a dinga na minthang Pa Mangboi Chongloi, ama hi lasol a nam ngailu tah khat jong ahin, hijeh hin kahin houlimpi got hin tuna hi ama toh kihoulim thei a i um jeh uvin, ka um jeh in Pa Pathen kathangvah in phat pha eipeh a, chule ama chungin jong kipa thu kasei e, katepna hung nop jeh in. Na khomin ho, na umna mun ho, na khomin, na min ho, na insung mi ijat ham ti ho nasei temo. Kapenna hi Jangnoi a kapenna hin na. Tun vang Sapolmei langa kakichon tauvin, ji kanei in, cha hi pasal nga numei li kanei, Vahsi. Oh, le, nom ding hi chu la. Lasa hi he pa neo a kona na lunglut mong ham? Kaneo a hi kana lunglut chu. Kakeusea kom nalai jong vang ngang chu, mandolin ho kana thum jia. Kana sa jia, min in ja pi ji tho chu Jangnoi ho. Hello? Na aw chu kija lou chu. Hello. Hello. Oh, lekha lang hi ichan na sim am? Lekha lang vang chu, ithem kana lunglut behseh na, 9 gei kona na kana sim chu. Oh. Ile tua hi na, sum le pai ho hi ipi a na hol jiu ham, inchen na lang sanga hi? Tua hi, JP ho ngailutna jal a hi, inchen kisim ti di dan hi, ajeh chu mipi ngailut akichang in na. Oh. Pathen lungset in. Iboi kom jong le kala kha khat eikithopi ding hi aum sau sau in, kei jong kakipah in. Ti chu na, amaho jal a hi. Sum mun mong mong a kivah na khat um be to. Tham business bol mi ham, lou bol mi ham, service nei ham ti ho na um be to. Chi pen khoi pen na bol ham kati. Kei kakivah na chu tua hi, thingpen a sei la lasa a kakivah u chu tua hi. Inpra jo. Oh, ile pha la na sa do chu na. Na vang pha mong mong a chu. Ile, hepa, na insung mi hi o. Na chate ti tham hi, lekha chan chan sim ta avam, sang pen a service nei ho um tam nang chate hi? Service nei um hi, kachanu len pen jong ahung nunga le ji nei pai in na. Oh. Anaopan jong ji nei a, cha khat nei tai. Oh. Tua hi, lekha sim um ta lou na? Mi li ma. Oh, ichan sim ta sang pen a? Amaho hi neocha chan lai ho. Class 2, 3 ti bep neocha chan lai. Nang tabang lasa thanom um lou ham, na chate la, lasa hung minthang thei ding um lou ham hepa? Thanom le jeng an ho. Mi ni hi. Oh. Khat kachapa. Ile. Aneo japa chun asa jia na. Alen pa jong sa jia. Ateng le, nang hi na social media dunga kaga mu ji dan tobang ahile, Pa Mangboi Chongloi artist pu in, VV ho ngailut na sum pe lasa na a sum mu jat ti ho them kamu ji in na. Hile nampi tah tah ham chi hi, nampi hing hi chana, na ngailut ham tah tah hile na sei temo, ipi jeh pen tah na pu na na chu ho chu na bol ham? Ka ngailut na hi, seilou a jong chu mipin het ding tan na hi jong le, neo khat in sei kate. Ka ngailut dehset na hi adang um pon. Thi le hin ding kikah a gam le go ngailu a, jat le nam ngailu a, gal thopal a um ho hi, alunggel u hi, atheng pen a sei ding a chu, nom a jong imu thei lou diu. Chujongle in a banga chu kangkal nom tah kikhai a, mongsel a umna thei lou mun khat a um jeh uva chu, ken jong jum lai a kathoh a, ale lam khat a chu mihem lunggel kisei thei lou hin, kala khat jong chu isei sei um mai thei hi. Ahivanga chu ken chu chu dou a tah kadou a, jum lam, ja lam helou a khu, baya la la kasa a, gal thopal a um ho kakithopi nom jeh a chu chan gei a chu ken jong pan kala ji hi. Oh, le kipa um e hepa. Ahile hepa, la hi na, iti kum a kona ta mi hetna hin sa pan ham? 2022. Ai cha bon lai chu la na. Tua Meitei gal masang jep ma kona bon sa pan. Le i pa ten hi ta jeh a chu alui ho lang ho. Pu Jeff Thokhang la na nasa hitam kati hi chu. Okay, chun na lasa ni nai cha khat bou nai la le. La na le. Hiche lai chu kho dung Youth Day ho a hin kou jiu, cassette chu kana sem ji lou chu, ahivang a chu, kho jet kho ya chu Youth Day an kou jiu, ka sa ji chu. Ipi tai o, Chandel Chavang Kut bata mang ban sa ana, 2022 masang lang pe ta chu, ka mu kha jap jap chu, la jong chu ka haimil kit ta chu. Chandel Chavang Kut nan che kha ham la sa he pa na kou kha ham. Ka ba chu ba YouTube ma kana mu jap min tin. Na la sa mong mong he pa ijat ho phat dem. 50 ho be tante, kei sem ho puma. Oh, amai ta lou chu la hi a le. Hiche la a chu min aha ngainom pen a na, mi lung ha tong kha pen a hi ipi la na lhen doh em, ipi la hin te na ti em nang. Min aha to kha hi ahilou le. Mihem lunggel vang chu ahi chet chu kisei thei hin. Min aga ngainom dan kei ga mu dungjui a vang hi. Theisen neo lai silu na hung lang e ti. Pu Haokhopao Chongloi la sem na. Chi vang hi. Min a ngaisang thoi ti chu ka ga mu hi. Neo khat. Hile nang na ngainom pen na, na la sa la, nang lungtong kha pen, nang dei lhen pen, ipi la kit nam. Tua ka sei theisen neo lai ahin, chujongle, Janlai chung cholhanu, Nu NC Doungel la sem na. Janlai chung cholhanu, nei sel da ta, an kiti ta chun. Chang chu ka ga pu na tho chu, chu lang chu. Oh. E pa, na them mong mong nge, net chu iti ti tham hung o ahi chu. Na them mong mong nge na la sa a chun NC Doungel la sem na ga sa chu. Tua i khat in skit ti o lungset te in, mipi dei lhen na ti pa chu. Ken ka ja kha lou chu, chu la pen chu. Theisen neo lai silung in ahung lang e, ahung lang e, neo gol cheng lai a len na. Anai heno tia kou thei lou, lunlhi thong go bangin alo ka silung a. Kija thei na. Nge video call hung kho te la tu a chu. Ka ga, ima ka bol hane ka ga ti pe. Angei thei mo mo nge, aluia Pu Ane Chongloi khu na, ama khu na bang jing e. Chung to ni sa hen lang ti tai. Chung to go chin jong le. Te la ka ngai a, ngai nom chu ba la sa. Chi sa chu. A sem pa chu Pu Thangsei Haokip chu chi la sem pa chu. Oh. Lanu ka mil jou poi, ti ta, iti ti ta, yang ka he, ka ngai nom ja, cheng ka sep thu thu a ka sa. A sa pa ma the min ten. Hi le he pa na, la sa ho, aluia ho ta tu khanga la sa tha hoi hoi yo a them na sa ai chu le. La hi hoi jo na, na ngai nom ja am la lui to la tha he. Ga te ka dinga chu. Ti lai a chu Japan thi na kitin na. Thi lui ho chu ana kidei e ti in jong. Neo chai khi na la man chu Japan thi kiti ana kingaisang a chu. Tabanga chu la lui kiti hi la tah tah hin. Tulai la ho hi atam jo. Eima lunggel a, imut mo, kah la kum jong le ga kisem jong atam in, agil na he vanin. Tilai la ho vang hi ga gel a le. La tah mong mong. Chujong le, ato mong mong va sem va, chi ahi, mihem in angai hon jong ahet jeng ahin na. Pon ata kisem chu angai hon ahet jeng ahi. Mo kisem sem to. Pon ata hung kisem chu angai hon ahet nei ti jong chu kan sei nom ahi. Henge kong la lui ho bou ka ngai nom ahi, tulai ho hi pala hen hun in tin gil na jong um lou na. Ati ngai le ken na. La sa ho hi, lui ho hi them ka sa hi. Tulai a ho vang hi iti ti tham. Dem na man hi ha na. Them ka sa behseh lou tu la. Na ngai, a sot na gel se da leo. La sa ho he pa nang la sa khat nahi na ahi na, mi het na la sa thei ho. Um chan dinga hi ipi na dei pen nam. Mihem chu, min, Pathen lungsetna mi ngaisang khat chu i hung chan a, i hung chan teng le. Lhepna hi atam in na. Don thei, ne thei, khamna thei, lipna thei, ahilou le. Chutabang ne hi, mihem hi athanom jin. Hinla lasa dinga chu, aphapen tah chu. Imacha khamna thei kiti ne lou ding, mi nei kua le, jana nei tah che ding. Thanom tah che ding, lamkai ho chu thupi tah kimutopi ding. Lai sang le limsen a sah ding. Kiti vang chu, kei vang chu, chesotna pen hin tin, chujongle, mi ngailut jong kichang inte tia kagel hi. Ken jong imacha donna thei, kham thei kiti hi kapum ne lou hi ken jong. Tuchan gei. Oh, kipapi te me kong macha kanei, achilang sanga tamul jing jong kanei lou hi ken jong. Mi hetna hi masanga toh hepa, mi hetna hi jouva hi na, anopna le hahna ipi natoh kha em nasei temo, ito nabahsa em? Alangkhat na chu, ahah pen tah chu. Kihung kisumo khat ham, ahilou le na. Mi ngailu khat kahi jou ahin, ahung kichavai khan tin ahilou le. Ipi ham khat mihem deilou khat kin bol khan tin, min in seisi kha le ti hi kati a pen tai. Ahahna le nopna vang chu nasei khen thei deh lou na, mi hetna hi masanga toh. Mi hetna hi jouva hi. Ahahna chu um jap jap na chu henge kala eingailu tah in deilhenna sangtah khat in kouva. Insunga dammona khat ana um a, iche theilou pa jong khu. Hahtah thil ahi, ajeh chu. Mi gel dinga chu kiletsah kibang. Ahivang insunga kiboi a kiboi tan na. Chelou di chu la kiphalam. Iche kit jongle insunga damlou hahsa kidalha kit. Iga gel lang chu hahsa tah thil vang hi chu jong hi. No, kija kit tahi Vasi. Ne nang hoi, hung hoi ne ki ati le i nati ta. Oh, i ba net nong ba chu ti hoi mo ham kati chu. Khatvei call hung kit gen tin kikoi hai to a chu ga kikoi ha. Khatvei na. Kei hahsa kasah na. Pen tah chu mi het khi jouva hi nop kasah na le nop kasah na. Kei hi mi het kahi jouva hi hahsa kasah na pen chu thil khat na iche le. I het lou la bazar them kai a hi jong le, i von ham chu hoi mo di thim de du ham khat na i um kha jong le, i na kap doh diu. Tuma sanga Dimapur, ka Nagaland lang ho, i na kap da, i na viral sa u na. Chu ho tabang ho to di chu ka ngap cha kit lou hahsa kasah na. Teng le, nop kasah na pen chu le kin le dong ho aga che teng le min chibai iga bol a, lim iga kila pi a, ine thei pham iga kilai ti ho them khu na. Nom kasah kit. Hah kasah na hung tam a, nop kasah na hung tam a. Kei to ho kasei e nang kahin doh. Kei nang kahin doh ja chu. Min he kati nunga nang hung nom chu min video kive ve ji a chibai bol hite iga ti a na lim iga kila pi. Teng le, i hung hung chu cha hung don nom tham iga, nom a nom chu, chu pet khu nom a chu. Hi vanga chu, ka la ha, tama tam chu. I min sin di hol na. Chu, tama tam chu. A nom ne ong tama ha dong tama. Hi le, a ban ga chal kit le hen. Thu en thu neo neo ho ga kidong le hen na. Nangman na he pa. Eimi ho na lasa a chan khompi ho lah a hi, koi hi na ngaisang pen am, koi hi na ngainom pen am, nangho gol ho lah a hi kati hi, tua ho kati lou. Keiho gol ho pi hi, kei toh ga ki, kei ka gol behseh ni, um behseh lou chu. Ga sei dinga chu, Sokhou Khongsai pa khoi le, a lui jep ma che kit ta na. Hi le ga hin dong in kati o. Hin dong phang kati. Pu Je, Pu Ma, Manglun, Pu Benny tho khanga dinga hi koi hi them na sa a na ngaisang pen am, amaho loi khanga dinga hi. A theng set na sei dinga chu amaho hi pai ding um kasa lou hi theng pen a chu. Ajeh chu lunglut tah a ana sa ngen chang ahin na. Atah tah a ana sa ngen chang hi jeh hin. Ga pai ding hi. Ka mudoh hi ti hi kan sei nom hi. Ka ngaisang soh kei hi amaho hi. Ajeh chu la tah tah sa ngen na hi jeh hin na. Nang na upa ni tan na upat jou ahin tua hi love song ho na sa in hile, Pathen la khu ipi dinga upa na sa le kilom ipi dan nang sa nom le ba love song ho na sa ham le? Thil hi meu se hin phan nei in chi a hi, kei hin love song program ahi, ahilou le Chavang Kut dung, ahilou le gol se jat chom chom, Chavang Gol Nop kiti ho, khosung Youth Day kiti ho a kin um leng la chun japi dei lhan ni ka sai. Ka la, Pathen program dung, gospel program dung teng Pathen la ka sa kei, amun hi ka pu sa hi, a theng pen a sei ding a chu. Hi chu ga kisei sao jap le va si Pathen in. Mihem an sem ahin, kingaina an sem ahin, hi a kingaina la jong um lou thei lou ahin. Amun jo hi pu sa ding, a la hi thet lou ding ka ti kei. Hoi ta gel le vang mi engkal na la na. Na nga tha va kang hi chom hai mo ti ho them ho vang ku na. Ina la hi kong Pathen no ngai ma in ti vang ti vang ka tahsan ve se poi. Ti la chu love song hi le ka ngol jep lai ka na mo the na na kei jong. Tu la nga hi lungthim khin nei jep jep pha na ka gel them jep, ka gel them jep jep tai kei jong. Ajeh chu Pathen mihem chu kilungset kingailu dinga sem teng kicheng dinga kisem ya. Mi gat ga ngailut na la kisa chu ipi hong gel set dam ka ti chu ken nong na. Selou pi chu, selou pi chu, selou hi. Ti nga sei ba chu. Mi eng ho na la na nga tha va kang hi chom hai mo mi tam la nu na so so ki so ti ho the ma mi ki eng ho na la ho vang na. Ngai ma nan tin Pathen in jong. Te a ngailut na la ho vang ipi gel se in tong ti jong. Ka ging che e kei jong. Min vang iti gel tham kei gin sa dan ka sei he tu a na. Ti a ka gel mai jing hin hi le. Tua i la so ho hi iti ti dam. Ka ti vang chilang hin dong kit ning ka tia. Eima tua, eima personal a neo cha cha thil ho hin dong ning ka tia. He pa nang hin chom be ga kisei hen lang hi le. Me la la ai me na du pen ai. Me hi ka du hi kikhel le le ji chu. Ai vang a. Jingkah na la a chu ka bu ne na hi. Iti sei ta. Sai them khat jao lou le. Ka ne num be se ji lou chu. Ai chu sung dam lou ki ja them khat. Sa la chu pisa. Sa la chu pisa an du pen kit. Tila chu vohsa kana, tila chu bongsa bou, bongsa sung bou kana du ya tua hi. Vohsa ngen bou ka du kit ta chu. Ken tila chu bongsa hi ka tho thei lou ya na, nam mong tua ka du pen mang kit ta ho. Ti chu, mihem kiti kikhel le le. Hi le color la hi na ipi color na dei pen nam? Hang. Na favorite color, color ho la hi ipi color na dei pen nam? Rong ho la hi. Color hi green ka dei chu. Ya. Pen bana green ka dei. Min black to white ha dei ya na. Leiset chunga na. Lasa film tho kiti ho hi, lasa film tho. Hilou a le album tho na lam langsang ball play, football langsang player ho na chu ho talent nei la la hi hoi, talent nei hoi la ho hi na thi nom pen nam? Ipi pi na tin? Hi nom pen nan thang sa pen. Lasa ball kiti, lasa jong jao am? Lasa hihen lang, football hihen lang, film tho lang, actor, actress lang, film star, star lang hihen lang na. Kile play lang jong le, chula hi talent la hi, hoi chu pen hi, hi nom pen nam kati hi. Eimite lah dinga chu film star jong chakan behseh pon, ma jat dangte, jat len ahiuvin film athou le. A crore, a crore amu uvin, chujongle gat jong apeh u hin na. Eimite lah dinga chu phapen tah chu lasa hi. Lasa hi kadei pen jeng hi, eimite lah dinga. Nge, eiho hi bajat neo hi jeh uva hi na, mi te kiti te hilou chu. Apha e. Hile hepa, nangin nang gel da, o, nang gel da na hi chomcha hin dong leng. Chihna to, haona to, minthanna na. Hello? Chihna to, haona to, minthanna. Minthanna ga jaosah da ta di ing kati. Lekha thepna to, chihna to, haona hi hoi hi chungnung pen a na gel a inang? Alangkhat a leiset mihem lunggel a dinga vang sei hatah thil khat nin dongin. Chihna jong chu, ale lam khat na chu, imacha neilou teng ichihna hi, mi ho hon amanchah bep seh uva hin na. Hijeh a chu, iminthan a hile, kathanom e, hijeh chu. Tua kadoh a chu minthan a. Haona chu ho thum hi hoi hi chungnung pen a na gel nang? Hoi na dei pen nam chule, chu chu kahin doh ahi. Mihem hina vang chu. Hao kiti chu, ihung hao teng le, i da doi amin, miching mu a imu jeng ahin na, khat langa sei a le chun. Miching pa jong chu le lam khat na chu, mi hao hon manchah thotho hi, chi mana chu, ama chama hi, thil abol thei lou ahin. Mi hao pa chun aching pa chu amanchah kit thotho hi, hia chu. Lekha them chu la, na dei kit talou lekha them toh, chihna toh, haona kati a. Lekha hi, kei hetna hi, kaloi kapai hi, BMA tam thim a vang lou khoi khoi jeh uva hi, kadei thei ta ha chu, lekha them hi, tulai a ni ngai. Henge ban nangho langa sei le. Dung bang jeng e ti va na. Cho chu lou khoi ka bu ta tol ngan hi bou chu, kan ha chu. Oh. Nga hi le, nei hin dong kit leng. Tua hi khin hap be kit ta chu khat. Chihna toh, thepna toh, haona toh, minthanna, achom chi a cha khat le le sen ding hi le, hoina le kilhen pen dem, na dei pen dem? Chihna toh, haona toh, ipi nati? Chihna toh, thepna toh, haona toh, minthanna. Oh. Ale, sitheng pen a sei ta chu, mi hao pa kiti chu, aminthang pa tina hi. Ajeh chu, mihem chu iminthang teng mi kihao hi. Sum hao chu mi hao kiti lou, mi hao kiti hi jat chu ma hi na, hia chu. Henge, hao di chu. Oh, kei doina pen chu. Sum hao ho kati na hi, mi hao kati na chu. Tia mi loi le gol hao pa kati lou chu. Chu sum hao pa toh. Chi chu la sum hao na ti minthang toh, chihna, kasei khel ta chu. Mi hao kati a na het them tham kati a na. Sum hao pa toh, chihna nei pa toh, thepna nei pa toh na, minthan nei pa chu chu. Khat tum tama khat le le kilhen di le kikop lou di hoi ni hi nom pen dem? Kei ta hi be, ba dei che se lam le jeng in. Ga minthang a, imin se se ga than a, imi te la dinga chu, minthan jong chu phanan hin la, hao vang chu, apha pen e, mihem chu hao teng, mihem kithopin, mi kipasah jouvin na. Ihao lou teng le, ipi gel vang a chun, ilungtup hi kimolso thei pon. Hia chu ihao teng le, agenthei khat jong chu, ga kithopi jou kihi thei. Ahahsa khat jong, alunggel nopna dinga, sum le pai ga pe le kipah thei. Chu kibol jou hin, ei chu jat dang te minthang a la hao hin, eiho chu iminthan lou teng le chun, minthan se se chu la lou ahin. Imacha nungma um lou hi. Hao kiti, hao kiti teng le chun, eiho la manchah thei hi. Eiho, eimi te la. Leiset chunga vang sei banga chu miching pa jong athu thu, sum nei pa jong athu thu na, mi jouse thu thu hi. Mi hao hi thupi pen ahi. Hile hepa, na gollhan lai toh, na neo lai hoi joh na ngai ji ai? Neo lai hin koi ga gel lou vang chun ga ngai vang ma chu. Na gollhan lai sang na ngai joh ji na. Kei jong ka neo lai ka ngai ji dan hi. Imacha kei phal ji lou nop dan dan chu ka den. Kinepna jong kinei a na, kihung nep teng titi kiti a. Anop dan neo lai hin kho bou lunghel um ji e. Hile hepa, i kha, dongma ijat nei kha am nang hin, ka nu hi na. Na ijat chan na toh na kichen ham, na first love toh na kichen ham? Kei be hei ai pi first love mi love na sei ham. Anu kha pen pen te kicheng. Ipi na tim? Anu kha pen pen te kicheng e, hoilai ipi first love ma love na sei. Hile first love kimil thei poi ti khu nang chunga chu em ole jou ham? Kimil thei lou pi chu, iti kihai da ha ta. Ai ya chu, i chu ngailut sang pen hi jeng chu la. Kei vang ga gel dinga vang kimil thei lou. First love vang kei vang i jong ka ga, first love sanga ka second love, ka third love ho ka gel doh na tam jo. Kei hin a vang na. Tia ti ji vang va. Nungah hi hepa, na jol sot pen chu lha ijat na jol am? Lha ijat kum ijat? Le, na jol le nom pai pai ji uva ham? Tilai a chu, akum kum kijol le um ngap suhsah hi, kholai kileng a kitel khat kipo a, la kimao va, som len kiti khat ana um a. Hitia chu, kidai ji a lou po kikon khom ja hita chu, olo lai, kisei sei ji a, cha kingaina chu hung um doh ji thu ahi bou ve. Akum kum jong lut di. Kei chun la tulai phone khang sanga mi jol ha inte kati nangho lai khang a chu. Ka nu hi le ni ijat le ijat kum ijat na jol am? Ipi kum khat jong lut hi. I kichenpi di ho ban kijol sot pu. I kichen lou pi di ho hi phat lut in lut ve tu. Oh. Ahivanga i khat, tulai khang sanga hi, nangho lai chu, tulai khang hi kijol long bai val na, kikhen long bai a, bai phone khang hi ja hi. Chet, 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 hello, hi, kalungset ti le, yes, khat in long ti pai na, ti le, kimu to, chomkhat te khen pai ti ngen hi, tulai vang hi. A value ang um thei ta hi a. Ti le kichen long hi, tu khang a ho nong koiman, ho le ti behseh lou, pol hei nga ta ti a na. Kikhen nong tama tam nu thoi pa thoi tama tam tu khang. Nangho khang lai chu mi kita in tin kitup chet na pha. Bible a kichen hi mi ja um hen ti nangho khang lai a dinga hi a tu khang a hi jou ta lou pi a. Tila chu, kipa min na. Tila chu tiang khat ga kisei le. Tua phone ma le net vang ma le mi kijol thei chu. Tua hi til khang a chu, til khang a chu mihem nang kingailut dan dan chu. Ken dongma kanei chu. Kangpokpi a koma le khulang Lamka lang pe ang chu ahilou le. Jaingangpokpi lang le keng a kiche a. Ei che thei long le mi khat kisol a che, kijang isol pa ang chu thase le hila che a lekha ga pe thei chu. Letter long ga posa kit diu na, letter jong. Hei. Nangho khang lai vang chu ka vet na ahile. Letter masanga chu kingailut na sang che ave ta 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 kam ta mai ta kijol khang chu na. Chang chu, kingailut na sang deh det pen di chu. Masa pen a ti chu bana letter bana kipe tu a smartphone. Tulai a bai pen e. Dong dong pen e. Kikhen nong kidei jong koiman hole ti ta lou. Tu khang hi nopna jong tama tam ha nong tama tam hi na. Khang vang se ti dam khang vang pha ke ti dam khat na ma chu. Kati hung tan jo na hi chu. Gal. Tua hi khat kit ta hi. Net kisuh lou ta van gin gin ta ta ya kisuh lou va chu. Ei le vai le he pan ni khong hoi hin a chaina lang mano ta tin na. Hello. Hung tan tan jeng ji in. Kei lang hi van kinim ja hin tu ni net hoi lou jo ta go ki go go yang ni he nam. Hijeh hin he pa chai doh loi tin a chaina lang mano ta tin na a chaina dinga to ahi. Ipi na sei nom am na mi het khat ni na hi na hi public figure khat ni na hi na mite koma chu chule na lasa chan khompi ho koma. Ipi na sei nom am na sei te mo chaina dingin. Amasa pen in loi le pai ho lasa ho koma ka sei nom pen ta chele. Function khat, organizing khat in ngailu tah a hin kou teng ule. Kiletsah bol lou diu, i on lou vai boi vale i boi nau kineosah tah a sei diu. Chujongle iche kit ngal uva hijongle. Khamna thei kiti. Don puma lamkai len tah tah, masanga lasa i bol lou diu, khamna thei puma. La i sak vale limsen a i sah diu. Angai hon jong thupi tah a ngaina thei ding uva. Hinkho man diu hi tong chu kan sei nom in, chujongle. Tulai chu ga sei dinga chu lampi che vale jong hah tan, hichun. Hitai phone a kona hi tamjo hi. Hinkho i man uva hitan. Ya, lasa ho jong. La hi recording mai bol uva jongle. Machine ha man behseh lou ding. Eima live mong mong a pa hi lunglut tah a kijil uva. Lunglut tah a recording i bol ding ka dei. Ajeh chu, angai hon jong. Akisem thu ahai pouvin. Chia tah tah hin, chia hi, machine a kihap me ti tulai koimacha. Angol umlou ahitan hijeh chun, kingol bolna khang ahi talou jeh chun, i sah uva ahile. Lunglut masau hitin, i lunglut jou teng le sau te ti chu, lasa ho henga kan temna nom pen tah hi. Abana, nam mipite ho henga ipi na sei nom kit nam tua hi. Nam mipite ho henga ka ga sei nom chu ahile. Ken jong, iti gal thupal a ho ngailutna jal in nisa la go le dai kai jongle, go ju le sa din ka kikhuh uvin, la ka sah in, kithopina thei thei. Hoilai, hoilai lou le mun jouse tama hin kana kithopi in. Ajeh chu, nisa la la ka ni ha sah jeh chun ka chup ahung na in, chomkhat chu doctor sot tah a ka nom in. Tun Pathen lungset in kahung phadom tan. Hijeh chun lasa ho adang hon jong ipi a isah thei uvam, ahilou le ipi a bol thei uvam, hiche ka lasahna beh hin, gal thopa lam hon vohsa kg 1 kg 2 beh chang la poh chang la ana neo hen ti jong hi ga gel soh kei tin, kei ka damlou jeh in tun chomkhat ka kicholdo hin. Kei jong ka dam teng le, hoilai hijongle, nama dinga chu jum le ja thoh a la ka sah kit ding ahin, hijeh chun koi tabang ka lasah hin tukha um jongle, jo kham kham cha a. Ajeh chu ken jong keima changvel a ding hilou jeh chun, jo kham kham a pang dingin mipite jouse kigosoh kei kit uvite ti chu nam mipite henga kahung taona ahi. Oh, hile, kipa, mi hile, hepa nang la YouTube channel na nei am, na kihon am? A YouTube a sum kimu lam kahelou. Ajan hi dunga chu min eiseipi so so a, Assam a Pu Jangkholen chu kaga kibolsah le tua hi khat view hi 26, 700 ham, 20700 ham an pha. Sum vang khatvei hung lut ta hi. Oh. Le na channel min chun sei ta ngo, ana ve hon subscribe in bol theina ding uva. Ei chu, kei channel hi shortcut a kaga ji a, jo tin lama kakhel le ta, masa chu PTRNNLS ta kakoi chu. Oh, tua chu nakhel ta pa chu sei o hile. Mangboi Chongloi channel na. Oh. Oh. Kipa umin, pa thusei chu ngai tauvin. Sei banga lasa chan khompi ho dinga sei jong chu kingai uvin lang. Jan nei ta, kham puma lasa lou ding na, ti ho sei ti ngai le. Ama channel min nong ta Mangboi Chongloi ani khel di tan. Ama sei banga chu nam ngailu tah ahi jeh in, ama hin lasa ho jong, tia chu VV ho dinga phatchom dinga aman hin jeh chun nam mipi nong hin gel kho uvin lang. Mangboi channel tin share uvin lang, ahin khel ding hitan subscribe na bolpeh u lang, vet jong na vetpeh jiuvin ti chu kahin phondoh ahin tin. Achaina lang, imano tau hitin, tuni lhah phatna, kakihouna hon, tuse, nabonchau chunga kipa thu kahin phongin, nabonchauvin, umin tin tuni kakihouna hon a, tampi jong um ding jong le kihethem u hitin, next video teng le, kimuto kit dingin nakigo cheh uvin lang, jeh chun, kakihouna hon ho jouse, ana ve ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong masa in, tua hijongle chu kakihouna video hon hi, ana ve chai teitei jiuvin lang, ana ve jouse nong subscribe bolpeh cheh uvin. Kakipah e tuni, iphat man u chan chu. Bye. Bye bye. Hey, Damsel to hepa nang jong. Damsel. Kipah e. Kakipah e.